Фэсакъ, цыгъо цӏыкӏу, фэсакъ. Къуаер тесэхы пӏони зебгъэубытын. Фэсакъ. Ары, ары, фэсакъ, фыуфыт. Чэтыукӏэ утыщэу. Цыгъо цӏыкӏум есӏо пэтзэ зыригъэубытыгъ, къуаери ыӏыгъ. Чэтыужъыр тынэфы таер итыщ. Шыуфыты тае иштэсы чъыӏэ. Цыгъо цӏыкӏур бэлахь, чэтыужъыр лэныстэкӏэ ибзы пэтыгъ. Чэтыум цыгъор ригъэдэдэжьагъ. Чэтыутэр ичэу кӏыхьэ фыуфытыгъ. Чэткъуртэр чэтыум укӏыкӏае къеуагъ. Тӏысыжь, чэткъуртэ о, тӏысыжь. Фыуфыты таер ищтыжьыгъ. Фыуфыты чэум дэкӏы. Чэтыум зыкъуигъэбылъыхьагъэти, къыригъэдэдэжьыгъ цыгъор. Атата тэуа. Цыгъор кӏанкӏэхэм ахэтӏысхьажьыгъ, гупсэфэ хъугъэ, ох-ох ыӏожьыгъ. Тӏэкӏу зыгъэпсэф, жьы зытегъэу, цыгъо цӏыкӏу. Чэтыужъым сыд ышӏэрэр? Къакӏо, зегъэбылъы, цыгъо цӏыкӏум лъэхъу, сыд ебгъэшӏэщт? Джэрарэ ифагъ. Чэткъуртэр мэкӏыи хэс, чэтыужъыри къекӏуашъэ. Ӏэпыумышӏу ышъхьэ тырилъхьагъ. Оу, олъэгъуа, чэтыор олъэгъуа? Бысымэхъуи чэмыр къещэ. Чэтыутым илэгъощагъ. Мы чэтыур мы ӏофым иужь икӏыщтэп. Чэткъуртэр ыгъэпцӏагъ. Лъэхъу цыгъо цӏыкӏур ыубытын фэд. Еубыты фэд. Цыгъо цӏыкӏум зыкъуигъэбылъыхьагъ, кӏанкӏэм икъогъуи кӏанкӏэр ыубытыгъ. Ӏоф хьафба чэтыур? Ащ тыуагъэтӏылъыжьын кӏанкӏэр гъэтӏылъ. Тызэрэлъэгъун, кӏэлэцӏыкӏухэр.